Hola chicos, ¿cómo están? Hoy estamos en otro video y en este video voy a mostrar mi colección de slime hasta ahora porque todavía me faltan muchos más. Sí. Fíjense. ¿Me ven? Perfecto. Bueno, le estoy con mi hermana. Ahora voy a mostrar los slimes del primero que hice hasta el último. Tengo poquitos, tengo 5 hasta ahora, pero mi hermana tiene 3. Hermana, trae los tuyos. Para que las demostremos nuestros. Bueno, vamos a empezar. Ya. ¿Cuál es el primero que hiciste tú? A ver. Ya, los míos acá. El azul. ¡Qué miniatura! ¡Ay, qué kawaii! Muestra yo el primero y el primero. ¿Cuál es el primero que hiciste tú? Fue este. Yo este. Es naranja el mío. El mío no. El mío es azul. El mío naranja. Bien. Se ve como amarillo la cámara, pero es naranja. Es como un piel. Si lo ven ahí naranja está perfecto. Mira, se ve amarillo. ¡Uy, chicos! Se ve. Pero no es amarillo. Es piel. La quiero es naranja. Ya es como naranja con piel. Ya. El No, segundo no. slime. Fue este, ¿no? Sí. No, otro. Sí, fue. El de piel. No quiero mostrarlo. Este fue su segundo slime. Quiero mostrar mi segundo slime. Mi segundo slime fue este. Verde agua igual que el de ella. Nos copiamos. Comenta cuál es más lindo. ¿El mío o el de Son ella? lo mismo. Pero tal vez tiene. Bueno, ahora vamos por el tercero. Creo que el tercero que hice. Sí, este. Este que es un amarillo. Mira, este. Amarillo. El que el mío. Ah, Y copiones. miren, lo hizo la papa. Espérame. No, primero hice este. Hice este azul. Primero. Este fue mi tercer slime. No El te tercer slime que... El tercer slime. Mira. Dijeron mío. Se siente así que es nuestra primera vez. Yo soy. Y ahora, el más inesperado, el cuarto. El cuarto amarillo. Del cuarto amarillo. Y el último. Y el Yo más también tengo esperado, cuarto. negro. Que no son slime negro. Yo hago Mira más. mi cuarto. Ven. Se tira muela. Algo. Oh. ¿Ves? Tengo 3 así. 1, 2, 3, 4. Tiró ese espejo del amarillo. Se le perdió ese slime. Miren, niño. Cara no se ve. Vale. ¿Les cuento algo? Tenemos No es un pedazo. en esto de papas. No tenemos nuestra Ya no es un pedazo. Oh. Mira, ya no es un pedazo. Es un lindo slime. ¿Quién hace un slime?
¿Quién es un slime de arcoíris? Qué bacán. Miren, muéstrale. Muy bacán. Chicos, si mezcláis todos tus slime. Queda como un celeste. Yo voy a mezclar un poquito de cada uno. De todos mis slime. ¿Con negro? Chicos, voy a mezclar un poquito de negro. Un poquito nomás. No menos de azul. Con un poquito de azul. Cuando lo mezclo me queda así. Está lindo. Ahora tengo muchas. Un 1, poquito 2, de 3, verde. 4. Con un poquito de naranja. Y me falta con un poquito de amarillo. Listo, ya tengo muchos A slime. mí me falta broche negro, ¿cierto? Sí. Ya tengo ya Me falta muchos con slime. amarillo. Espérame, mami. Me falta yo. Falto yo. 1, Y un 2, poco 3. de amarillo. Ya, chicos. Oye, como del más grande al más chico, mira. Uy, aquí tenemos, Nadie. Dale. aquí tenemos la combinación de todos mis slimes. Tengo 5 y tú. 5 igual. ¿Qué pasa si nos juntamos? ¿Tu cariño? Te va a quedar Bien. un Miren. Voy a mezclar todos un poco de color. Mira, Quiero ver qué color quiero. acá tengo todos mis slimes. Va a quedarte como el mío. O tal vez no. Tal vez. Va a quedar como un plomo. Viste, yo sabía. Baja tu pie. Miren, quedó como un gris verde. Chicos, me han dicho. Nos han dicho porque no leemos los comentarios. Tengo bigotes, tengo bigotes. Ay, no, chicos, duele. Ah, joder. Joder. Tú me hizo joder. Uy, es como si fuera cera. Miren, voy a estirarlo. Hola. Hola. Chicos, Antes que suscríbanse y denle like. Bonjour. Le pondremos bigote. Bonjour. Becky. Anto. Duele, ¿no? Duele. Sopla la calle sobre. Joder, duele. Me depilé. Ya está. Bueno, chicos, no tengo más pote para dejar esto. No soy llorar. Oh, verdad, mi hermana. Chicos, espérense ahí un rato. Acá voy a guardar mi trofeo. Chicos, me hizo dolor. Chao, chicos. Chao. Y chicos, chao. Chao, chicos. Chao, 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 chao. El más churro. Al más churro.
Bueno chicos, hasta aquí llegó el video de hoy. Espero que les haya gustado. Dejen su like y comenten. Comenten si alguna vez ustedes han hecho slime.